Tikulandira kudomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox mene wakhala ndi Malawi osiyanasiyana mkhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi nkhani imene nkamwankamwa lero ndi kusiya ntchito kwa a Sylvester Namiwa ngati mmodzi mwa makomishona amene afufuze zimene zinachitika pa ngozi ya ndege imene apha ndithu vice president athu achilima komanso a Malawi ena 8. A Sylvester Namiwa atuluka mu commission of inquiry ponena kuti ayi commission imene itu imafuna zipanga zinthu mobisa osati kuti zinthu zikhale pambalambanda. Ndi tabwera pano ndi Mzika imene kunena kuti zimene apanga Sylvester Namiwazi apanga zinthu za nzeru ndipo Sylvester Namiwa ndi Dolo chifukwa kuti wacha ndithu anayika pa msampha kuti akhale mu commission of inquiry ngati njira imodzi yowatsekera pakamwa. Koma Sylvester Namiwa afuna kuyima chilungamo ndiponso iwo anenetsa kuti ayi amafunira zabwino a Malawi ndi chifukwa chake akana kuti commission of inquiry izipanga zinthu zake mobisa. Ndi limodzi kuti imvene kula imene kuti akuti chani pa nkhani imene yakusiya ntchito kwa Sylvester Namiwa ngati commissioner of inquiry nkhani yakukhudza ngozi ya ndege imene apha achilima komanso Malawi ena 8 pano pa Nyasa VoiceBox. Iwe Namiwa iwe ndi Dolo kwambiri. Pamene paja iwe amakuyika pa ulimbo akanaka kuwukira anthu amene aja. Pamene paja iwe amakuyika pa ulimbo ndipo iwe ndi Dolo kwambiri. Iwe Mulungu azikudalitsa kwambiri, iwe ndi wanzeru kwambiri ndiponso ndi nzeru zenizenitu. Iwe kana ngololera zimene umakhala kuyitana kumene amakhala ngati mphaka amuyitana kumwambo wa makoso. Ndoti makoso aja samagwirizana ndi mphaka. Sono iwe kanakhala mphaka amene umaziwa madilu amene amasewera makoso. Ndoti pano chasizi kanayenda. Pano wachangamuka kwambiri ndiponso iwe Malawi takukondesesa kwambiri a Malawi tonse takukondesesa konse kumene tili. Iwe tizakukondesesa mpaka lekale. Timafuna ma-activist enene original ngati inuyo. Osati wakangopeza sugar uko basi umaona ngati apeza podyera kumeche bweza mako kunyengererani kumene kuja pana inu mukanakhala Namiwa munthu wopanda chilungamo. Iwe Namiwa kanakhala munthu wopanda chilungamo. Pang'ono akanakubisa akanakuphunzitsa sono kubisa kwa zinthu kena kubwera ukapanga pena pake kuti muulule zinthu zimene zikuchitika kumene kuja bwezi mumapeza kuti simukulula zokwanira. Ndi anthu ochangamuka ngati inuyo kuyamba kukamba zinthu zinake zomakhala ngati sono mukusinda ma statement mmene machangamukira anthu amayamba kuzindikira kuti zinake zachitika. Ndi apapo kunde ndi kuchangamuka umenewo. Kunde ndi kuchangamuka. Inuyo ndi anthu amene mungamapange pushi kuti boma lisange committee eni yoyenera nomapasa ma direction kuti mutenge wa chipani chakuti akhale mu committee. Azibusa a Roman Catholic umene anachoka chilimako akhaleso mu committee. Ka achislamuso musankhaso akhaleso mu committee. A DPP akhaleso mu committee. A UTM so akhaleso mu committee. Ku family so yama ichilima akhaleso mu committee. Ku family so yeneni imene anatuka chilimayo akhaleso mu committee. Imene ikhale straight committee ya independent. Ikhale committee ya independent. Abo B a president wa anene kuti anthu apembe maiko ena abwere ndi independent commissioner of inquiry ya independent yoti isazabwerere kuboma koma isabwere kuzagwira ntchito ndi anthu amalawi kuti afotokozere zinthu zimene zinachitika ndege inagwa motani. Anamiwa zabwino zonse timafuna anthu ngati inuyo. We need the man like you.